What's up guys, balik dengan gue di Karya Kill. Oh iya, jadi di video kali ini aku akan kasih kalian video tutorial visual effect pengendali petir. Dan video yang akan dibuat seperti ini. Nah seperti itu, dan aplikasi yang kita gunakan adalah KineMaster. Untuk bahan-bahan yang kita gunakan kalian bisa langsung download aja di link deskripsi. Oh iya guys, jangan lupa untuk subscribe dulu guys ya, dan di like juga, dan di share juga jika kalian ingin membagikan ke teman-teman kalian agar teman kalian juga tahu. Oke, langsung saja ke tutorialnya, let's go. Nah, kalian langsung saya buka aplikasi KineMaster kalian dan buat proyek baru. Caranya kalian klik bagian tengah ini dan pilih aspek rasio sesuai dengan video ori kalian. Nah, di sini saya menggunakan 16:9 guys ya. Oke guys, di bagian sini kalian langsung saja masukkan video orinya guys ya. Kita masukin. Nah, ini dia guys. Oke, kita langsung klik aja centang benar ini. Oke, jadi kita lihat dulu guys ya, dimana kita ingin memulainya dan dimana kita ingin mengakhiri videonya. Di sini saya udah potong guys ya. Ini udah selesai aku potong. Nah, lanjut lagi kalian klik lapisan, kalian pilih media dan pilih latar yang warna hitam. Fungsi latar hitam ini adalah untuk membuat seolah-olah awannya itu lagi mendung guys ya. Oke, setelah itu kalian pindah ke penyampur dan opasitasnya kalian turunin guys ya. Kalian sesuaiin aja dengan video kalian. Oke, di sini saya menggunakan 29 guys ya. Oke, langsung saya kita klik centang benar ini dan kita play dulu. Nah, di bagian sini ya seperti memanggil petirnya guys ya. Jadi kita tandain dulu, caranya kalian klik icon yang ada tulisan, ada angka-angkanya gitu guys ya. Oke, lanjut lagi. Kalian klik centang benar ini guys ya. Oke, kalian klik lapisan, media dan pilih latar lagi yang warna putih. Ini sebagai kilatnya guys ya. Oke, setelah itu kalian besarin sampai menutupi layar guys ya. Dan pindah ke menyampur, pilih harapan. Oke, langsung saya kalian centang benar. Lepasin dulu guys ya, kita potong, angkas ke kanan sedikit. Setelah itu kalian masukkan audionya guys ya. Caranya kalian klik audio, pilih folder dan cari di mana kalian menyimpannya. Oke, setelah itu kita potong ke bagian sini guys ya. Nah, karena ini adalah bagian yang dimana beruduknya sudah memulai guys. Nah, seperti itu kalian panjangin. Kita lihat dulu guys ya. Oke guys, di bagian sini guys ya. Setelah itu kalian masukkan gambar petirnya guys ya. Caranya kalian klik lapisan media dan kalian masukkan gambarnya guys ya. Di sini ada dua gambar yang warna ungu dan warna putih guys ya. Dan di sini kita menggunakan gambar yang warna putih aja guys. Oke, setelah itu kalian ilangin warnanya guys ya, warna hitamnya. Cara kalian klik menyampur dan pilih layar. Oke, di sini nggak kelihatan guys ya, soalnya ini masih ada warna putih-putihnya. Nah, kita buat animasinya yang warna putih dulu guys ya. Caranya kalian klik animasi keseluruhan dan pilih berkedip. Jadi gitu ya. Oke, setelah itu kalian klik lagi kembali yang ini. Kalian pindah ke pemangkasan dan aktifkan topengnya. Kalian pindah ke 45. Oke, setelah itu kita besarin guys ya. Kita pindah di mana ingin menaruhnya. Mungkin di sini. Nah, sampai sini aja guys ya. Kita potong, kita pangkas ke kanan playhead. Oke, setelah itu kalian klik lagi, kalian duplikatin. Caranya kalian klik, pilih bagian tiga ini dan pilih duplikat. Oke, setelah itu kita pindah ke bagian sini. Nah, setelah itu kita potong guys ya. Caranya kalian klik, pindah ke pemangkasan dan potong guys ya di bagian yang digunakan. Mungkin sampai ini aja dan klik centang benarnya. Oke, setelah itu kita pindah tempatnya guys ya. Kita balik dulu, caranya kalian klik yang ini dan
Oke, setelah itu kalian naikin ke sini. Mungkin sebelah sini guys ya. Oke, setelah itu kalian klik lagi, kalian pilih animasi keseluruhan, dan itu berkedip lambat. Oke, sama yang di depan juga berkedip lambat. Oke, setelah itu kita cek. Oke, nah setelah itu kalian langsung bisa ekspor guys ya. Oke guys, mungkin sekian video kali ini. Jangan lupa untuk subscribe, dan jika kalian suka video ini jangan lupa untuk di like. Jika kalian suka ngedit, kalian bisa mampir di channel saya karena banyak sekali tutorial editing, dan aplikasi yang kita gunakan sama semua, yaitu KineMaster. Oke, gitu aja, bye bye.